Isa, ni bula, ni bula vinaka, aloha, talofa, keirau vakabula tiko yani na veiwekani ena yakavi vinaka nikua mai Hawaii, vaka tale ga kina na matanitu o Tuvalu. Eda marau ena yakavi vinaka ni siga nikua ni sema tiko mai kina na noda vulagi, taukei vulagi dokai, ena bogi vinaka nikua, o Master Eremasi Levu. Qasenivuli sara tiko o koya ena koronivuli na Motofoua Secondary School mai Tuvalu. Ia na gauna oqo e sema sara tiko ga mai o koya ena koro turaga kei Tuvalu o Funafuti. Na yakavi vinaka ni siga nikua meda sa na vakabula sara vua. Bula vinaka, Master Eremasi. Sa bula sila. Isa, vakacava tu mada na draki mai Funafuti nikua, Master? Na drai Doctor T na yanuyanu i Funafuti e dei drai ca toka na vanua. Liwa toka na tagi. Dei voravora tale toka ga na ena waitui. Na dabe tiko e yasa ni waitui e vailai sara toka ga ni dei dabe tale toka ga na ua. A maka soti ni raisi. Isa, totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Masta na nomu solia tu na nomu gauna ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni o ni turaga osooso, levu tale tu na itavi o qarava, ia o vakaiotaka na neirau kerekere kei tinai Te, Mistress Marau Douglas, bula re, bula re, Mistress Marau, sema sara tiko qo mai Okaladi, vinaka vakalevu na semata tiko na veiwekani tinai Te, vakavinavinakataki ni sema tiko, kaukaua tiko na dra ni veiwekani ka rawa sara kina vei au meu sema ki Funafuti ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Masta Eremasi, rairai mo vakabula mada. Me vaka ni gauna qo sa da donui sara tiko qo na imatai ni macawa ni vula i Nuqalevu, na vula vou, na vula o Janueri. Lelevu sara na wekada era vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura na tiki ni gauna qo. So sara ga na nomu gone vuli, so tale ga na wekamuni mai Cakaudrove. Vakabula mada vei ira. Vinaka Doctor T, mo ni sa bula sivia taucoko na veiwekani. Au vakabula taucoko tu ena noda vanua, na yasana e 14, ena noda vanua o Viti. Au vakavinavinaka vei ira ga ni rawa tiko ni mai vosa tiko ni ua ena porokaramu Sia, vei Doctor T. Au kila tale ga ni matataki tu na vanua o Cakaudrove. Au vakabula tale tiko ga ina vanua i Lalagavesi. Ni mai idava ina tiko na vula o Janueri se na vula i Nuqalevu. Au vakabula raraba tiko ga na vanua, vakatulou tale ga ena itikotiko vakaturaga i Lalagavesi. Ni bula sivia na lewe turaga na Tui Cakau. Ni bula vei ira ga na lewe ni veitikina taucoko i Cakaudrove. Vakanuinui tiko ni sa idavaki tiko na yabaki vou ena bula sivia. Au vakabula vei ira ga ena noqu tikina Doctor T. Au vakabula tiko ena tikina o Tawae, ena loma, ena koro i Tawae. Ni bula sivia ena iliuliu ni vanua, na gone turaga na Vunivalu, ena itaukei. Au na rawa ni vakamuria vei ira ga na porokaramu oqo. Muria cake tiko ena baravi na loma ni tikina na koro e va. Ni bula sivia na lewe turaga na Tui Cuu. Ena nomuni mataivalu qaqa ena koro e va, Wainiha, Vatu, Nagasova, Yasawa. Ni sa bula sivia sara. Mada ni mani sega tiko na noda vanua raraba i Viti, sa vakabula oti tiko na yasana e 14. Mada ni mani sega mai na turaga, ena marama, na itokani vakacaca, qasenivuli. Da veiqaravi vata voli mai na vanua o Viti, i kemuni na sotava tiko na gauna dredre oqo. Ni bula sivia taucoko. Vata i kemuni kece na yalai. Ni sa vakavulici ena loma ni noda vanua. Ni bula sivia kece. O, totoka, totoka. Rogorogo sivia tiko mai na domomuni Masta mai na vanua o Tuvalu. Rogorogo vinaka na nomu sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dua na ka na nodra marautaka tiko, au sa vakamacalataka tiko vei kemuni nikua. Qai yakavi qo au sa raica e vica na gone, nomuni gone vuli era sa vakabula mai vei au, Doctor T, au sa marau sara ga niu raica noqu qasenivuli. Keimami veitalanoa sara. Ra vakamacalataki ira sara mai vei au, tukuna, kemuni gone vuli beka mai vei? Koya noqu qasenivuli mai Nasinu. Sa dina. Sa gole sara na veikilai, ra sa tukuna sara mai vei au, keimami na 8 na kaloko keimami sa na vakarorogo tale ga yani. Ka gole kina vei kemuni kece na gone vuli nei Masta Eremasi Levu, o ni vakarorogo tiko mai ena tiki ni gauna oqo, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Au kila ni so beka vei kemuni o ni sa vaqarai Masta tiko, dua na gauna balavu sa yali tiko kina mai Viti. Ia qo ni sa qai kila ni sa sema sara tiko mai o koya na vualiku kei Viti ena yanuyanu totoka o Tuvalu. Vinaka, vinaka vakalevu Masta. Vinaka cake mo vakamacalataki kemuni mada. Au kila ni o ni sa vakabula ena vanua, na nomuni tikina o ni cavutu mai kina. Keirau ni vakamacalataka mada ga mai na nomuni koro, koro ni vasu kei na vanua o ni susu kina. Vinaka Doctor T, na noqu koro mai Tawae. Au kila ni matata tiko vei keda na vanua e tu ena koro, e. O Tawae na vualiku ni noda vanua mai Viti. Au kila na yasana Cakaudrove na gole sara na Udu Point, ena baravi na Udu Point. koro Tawake, na tikina o Tawake, ena loma ni yasana Cauroya. Au na vanua ni noqu vasu ena loma ga ni koro i Wainigadro. Ena loma ni tikina o Tawake, tiko ga ena loma ni yasana Cauroya. Ia beka vakalekaleka, Doctor T, na vanua au cavutu mai. Isa, totoka, vinaka, vinaka vakalevu Masta. Vakacava mada na nomu susu cake mai? Na vanua cava o susu kina, vaka tale ga kina na koronivuli cava ni muri vuli se na primary, o ni sa qai lai vuli kina na nomuni sa tubu cake mai? Vinaka Doctor T, o yau susu sara ga mai na oro. Au a susu ga mai na loma ni noqu oro. Au susugi ga mai na loma ni oro. Me tekivu mai na noqu susu, me yacova sara na gauna me sa dewa na igolegole me lai vakacavari na Form 3. Ni sa qai dewa vanua mai Tawake, meu gole yani Labasa. Na noqu susu, au susu sara ga mai na loma ni vanua, au susu mai na loma ni oro mai Tawake, mai na loma ni Eleti'eti'e. Au vuli ga mai ena koronivuli primary, Tawake District School, mai na kena kalasi 1 me yaco ki na kalasi 8. Ia na bai 19, ia me yacova tu mai na 1994. 1994 sa qai gole na igolegole i Labasa. Bera ni lai tomani na secondary school, se? Au vuli ena secondary school mai Labasa mai na 1994, na 1998. Ni bera ni lai dewa na vuli qasenivuli, sa dewa mai Nasinu. Ena bai 1999 na 2000. Na nomu susu tu mai na koro ya, Masta, nomu se cauravou lailai, o gole mai na muri vuli, tubu cake mai na primary school, a bau tu e dua na nomu tatadra, ni da se gone lalai, da ra kila, ra dau tarogi keda o ira na noda qase, Eremasi, cakacaka cava o vinakata mo cakava ni o tubu cake mai? Na cava mada o dau sauma na taro ya, Masta? Niu sa qai tubu mai, au se tatadrataka tu ga meu qasenivuli, e? Io, au a nanuma meu qasenivuli ga ni primary. Ya dau noqu tatadra tu. Mai na noqu primary me yacova tu mai na secondary. Maqani ni mai ila ena mai tavuki na matanicagi, mai dewa ina high school. Au mai cakacaka tu ina sa 30 vakacaca na yabaki. Isa, totoka, totoka vakaoti. Vakacava mada na nomu vuli tiko ya mai Tawake, na koronivuli cava o a vuli kina? Au vuli ga ena koronivuli ni primary, ena loma sara ga ni oro, ena Tawake District School. Na gauna ya, me yacova mai nikua e rua na oro, nodrau primary ruarua na Tawake District School. Au lougata ni vuli sara ga ena koronivuli ga e dabe tiko ga e loma ni oro. Wow. Kena ibalebale sega ni vaka me yawa na vanua taubaletaka, e? Gole ga mai vale, voleka toka ga i koronivuli na nomu itikotiko? Dina ni sega ni yawa sara, ia eda biuta vakalailai mai na oro, da biuta e vica ena delana, taubale, mataka lailai, lesu tale mai na yakavi. Sa totoka. E bau dua na qasenivuli, nomu tubu cake tiko mai na Tawake District School. Bau dua na qasenivuli e vaka o dau taleitaka vakalevu se o sega ni dau guilecava na nona veiqaravi e koronivuli, vaka mo sa lai toso sara mo lako i Labasa, sa o gole sara lai vuli qasenivuli, vaka o dau nanuma tu ga na qasenivuli qo. E tiko beka e dua? Era vica na noqu qasenivuli na primary, era sega ni, era maka ni dau mani sega tai vadua. Mai na ivuli kalasi dua, dina ni levu vei ira, keimami veiwekani tiko ga, era qasenivuli, era keimami veiwekani tiko ga. O Mrs Vale Korovavala, era sa rai gole yani, mai na noqu kalasi dua. E vakavulici au na wili vola. Au vakaila tale ga ni dua na noqu yavu levu ni kila a yavutai mai na kalasi dua. Noqu wili vola, na noqu ila na veika eso me baleta na maths, na calculation. Dewa tale ga mai na kalasi walu, ila ni ra se bulabula sivia na turaga qasenivuli vakacegu, Master Metu Lebaivalu. E vica era cici vaina era solia tu na nodra dina ena loma ni koronivuli o Tawa. Kila ni maka ni o yau wale ga, maka ni o yau lewe dua, e mami lewe levu sara, e mami vakavinavinaka ina kina nodra veiqaravi. Era maka vei ira ga ni mani sega tai tu. Vei imami sa mai rawa tu ena veivanua e Viti. Maka ni mani sega na veiyasai vuravura. Sa totoka dina, e. Da qai raica na bibi ni itavi ni qasenivuli, e, na nodra solia na nodra gauna me vukei keda me da wili vola, se na matai ni gauna me da taura beka kina na peni me da vola na yacada, na veika lalai vaya, sa da mai rawati keda tu na gauna oqo, eda na rai lesu, e, eda na sega ni guilecava na gauna ya, e, na isususu ena noda tubu cake mai, totoka vakaoti. Vakacava mada na nomu sa qai dewa i Labasa, nomu sa qai gole ina koronivuli torocake, tiko na lesoni o sa qai lai digitaka na arts se science? Sa dewa na vuli na secondary, Doctor T, ena yabaki 1994, 94. Fomu 3 na fomu 4, qai la taucoko fomu 5 sa qai digitaki na lesoni. Na fomu 5, au sa qai tarai na lesoni na accounting, economics with geography. Yeah, plus the compulsory subjects of maths and English. Na lesoni ya au kila mai na form 4, form 5, 6, 7, me yaco sara mai na mai vuli qasenivuli. Sa totoka vakaoti. Vakacava mada na veitokoni mai vale ena nomu sa toso toki mai Tawake District School, mo sa gole mai Labasa, na koronivuli cava mai Labasa o qai mai vuli kina? Au mai vuli na koronivuli ni lotu Anglican, All Saints Secondary School. Ena form 3 me yacova na form 7. Veitokoni mai vale, Doctor T, o yau gone taudua ena loma ni noqu matavuvale. Rau sa via qase tu na noqu tubutubu na gauna mai vuli ena secondary. Ia, da sa na rawa ni kila tu na dredre sotavi, e. Levu na gauna au sega ni moce rawa, noqu vakanananu tu mai vale. Ia, mada ga mai Labasa, vakasamataki tu na lesu na ora. Sega ni rawarawa. Io, vakavinavinaka vakalevu na veitokoni. Rau na noqu itubutubu rau sa yali ruarua na gauna o. Au vakabauta tu e mamaqo rau. Au kila ni mamaqo rau na vuli. Ena italanoa lele a, Doctor. Dina sara. Kemudou lewe vica mada na veitacini vale, Masta? Tou lewe walu. Tou lewe walu na veitacini. Au gone taudua. Sa totoka vakaoti. Vakacava mada ga na nodratou marau ni ratou sa raica ni o gone taudua i vale sa toso sara nomu vuli mo lai vuli qasenivuli? Ena via vata qori ena vakasama. Sa rawa na vuli, da sa tewa yani na vuli qasenivuli, vakabibi ni da lako tu mai na oro. Dina. Io, na qai gauna ya sa qai dua tu na a levu. Qai dua tu na a ni da sa toso mai vuli qasenivuli. A levu na marau i vale. Dina sara ga. Vakacava mada e so na bolebole o sotava ena nomu biubiu mai Tawake District School mo dewa i All Saints? Na bolebole levu ga e sotavi, Doctor T, na da lai tu, eda yawa mai vei ira na noda itubutubu. Ia baleta au lai tu vakararavi e dua na tuaqu. Eda levu na gauna e a maka ga ni keitou vata, ni da keitou vata ga i noda ta vata i noda na. Na ibolebole levu ni vuli, baleta ni sotavi tu na vakanananu, e sotavi vei iratou ga na levu na gauna, eda gadreva tu e levu na vakavulici tu vei eda me da wawa, e so na gauna e maka ni rawa, oya e rawa ni bolebole levu ni da sotava tu e siga. Sa dina sara, totoka, totoka. Sa qai vakacava nomu sa qai gole mai na Fiji College of Advanced Education mai Nasinu? Vakacava mada na rua na yabaki ni nomu vuli qasenivuli? Na cava e so na ka o guiguilecava dredre ena nomu sa mai vuli qasenivuli, Masta? Vinaka, Doctor T, na vuli mai Nasinu, kila era sa ila kece na vuli oti mai Nasinu. Totoka na vuli mai Delainamasi. Sotavi kina na bula ni veisau, me rawati na vulici na bula veimaliwai. Sa mai rua tiko na yabaki me da saga me da vuli, me tovolei na noda cakacaka. Dua na ka na kena marautaki, marautaki na vuli mai Nasinu ena gauna ya. Dina ni levu tu na kena dredre, sa vakanuinui tu yani ni sa lai rawa na cakacaka. Sega tale ga ni rawarawa na veikilai kei na buli veiwekani. E buli mai Nasinu me yacova tiko mai na gauna nikua. Au vakabula tiko vei ira tale ga na vuli oti mai na Fiji College of Advanced Education, na yabaki 1999 ki na 2000. Isa, totoka, totoka. Vakabula sara tiko ya vei kemuni kece na vuli mai Delainamasi, mai Nasinu, na Fiji College of Advanced Education. Au kila ni so vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka mai Niusiladi. Kia ora, Master Peni Seru. Vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai Hunterville, mai Wanganui, mai Niusiladi. Dou bula, dou bula vinaka, Master Jone Cagi, mai Niue. Totoka, totoka na sema tiko mai na veitokoni mai Niue, duatani, duatani na Fiji School of Advanced Education, totoka. Na kena vakavatukana na vuli mai FCAE, sa tu qo e dua na kena vuana. Ka cibitaka tiko na vanua vakaturaga o Tawake. Vakabula sara tiko vei ira kece na sema vakadra ena koro kei na tikina o Tawake, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa qai gauna sa tauri vola kina, Master, na koronivuli cava mada o sa qai lesi kina me tikotiko ni nomu vuli, vuli qasenivuli ka sa mai tauri vola? Sa tauri na ivola, Doctor T, na yabaki 2000. Yabaki 2000, 2001 sa tekivu na imatai ni lesilesi. Kalougata niu a lesi, au sa qai, au lesi sara na koronivuli na Duavata Junior Secondary School. Au kila ni sa high school na gauna nikua. Ia, au kalougata ni koronivuli qo e voleka tu ga ena koro. A rai na lomanakinaki ga na tamaqu, a kerea ke rawa ni toso voleka ga yani. Tamani toso voleka ga ena koro o Cawaro. Koro o Cawaro, ena tikina o Udu. Na kena koronivuli ni secondary, Duavata Junior Secondary School. Mai na yabaki 2001, yaco ki na 2003, yaco na veisau vakalailai, gole sara ki na Tabia Sanatan College, na vanua o Macuata. Ni bera niu lesu tale ki na koronivuli Duavata, na 2005 ki na 2007. Kena ibalebale via vitu tiko na yabaki na noqu tauyavutaki au mai na koronivuli mai Duavata Junior Secondary School, ena tikina o Udu, ena yasana o Macuata. Sa dina. Isa, totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. E talei, ni rairai rogo tiko beka nomuni masu, Master, ni o voleka toka ga i vale. Taleitaki na cakacaka mai kea, Tarisi, ni ra keimami veiwekani kece. Sega ni dua e vula. E noqu vale kece na veivuvale na koro Cawaro. Au vakabula tale tu ga vei ira ena yakavi nikua, era na vakarorogo tiko mai. Kalougata tiko na cakacaka ni a tauyavutaki mai vei ira ga na noqu veiwekani. Isa, vinaka, vinaka. Dou bula, dou bula. Bula sia na lewe ni koro mai Cawaro. Totoka, totoka na nomuni sema tiko mai na yakavi nikua. Ni rogoca tiko e dua na turaga qasenivuli ka laki veiqaravi tu yani na nomuni vanua ena maliwa ni gauna sa cavuti oti ya mai ya, na 2001, e? Mai Duavata, sa qai gole mai ya Ruke, me yacova na 2003. Vaka mo lesu suka lesu tale tiko i Duavata, e? Na totoka vakaoti, au sa lesu tale ga mai na koronivuli mai Duavata, Master. E rairai vinaka meda rai yani, e rai yani waitui, e, na vanua e toka kina na koronivuli, e. E tara toka vakamatau na koronivuli qo, e? Isa. Totoka, totoka na koronivuli ya, ni da raica toka na toba. Saravi toka na kena toba, na qai sarava toka vei na kena koro mai Lagi, Qaranivai, na loma ni toba. Totoka, totoka na kena yavutaki. Sa vinaka. Ia, o ni a cavuta tale tiko ga ni o ni a, na veikoronivuli cava tale o qai gole kina se bera nomu gole i Tuvalu? Dua tale na koronivuli o ni a veivakatavulici kina? Sa oti na noqu veivakatavulici mai na koronivuli mai Duavata, au lesi ga mai vakavoleka na loma ni tauni o Labasa. Na koronivuli ga au a vuli kina mai All Saints Secondary School. Ia na 2008 me yacova tiko na 2010. Au kila ni via mai tolu na yabaki kea. Sa oti na veiqaravi mai All Saints, sa qai dewa na idewadewa mai Viti Levu na 2011 me yacova na 2019. 2011 ki na 2019. Kena ibalebale, na balavu ni noqu veiqaravi, au veiqaravi na koronivuli mai na senior secondary school e Kinoya, e Viti Levu. Ni bera ni golegole mai na yanuyanu kei na matanitu o Tuvalu. Ena Seviteba 2019. 19. Kena ibalebale se bera ni yacovi keda mai na COVID, Masta, o ni sa kalawa oti rawa i Tuvalu. Sa gole mai Doctor T, sa qai, ia, 2019 na vula Seviteba. Ko lougata niu lesu tale, niu lesu i Viti na noqu livi. Au lesu mai na 2020. Au qai via lesu na 2020, sa veivesu na mate o COVID. Me yacova tiko mai nikua. Sa dina. Raica, kena ibalebale sa na toka mada ga mai Tuvalu, e? Me oti mada me lutu sobu vakalailai na kena dewa tiko na mate, o sa na qai rawa ni lesu tale mai Viti. Totoka. Lelevu na qasenivuli era vakabula tiko mai qo, so beka o ni a qasenivuli vata mai Nasinu, era tukuna kece na nodra nanumi iko vakalevu. Ena nomu sa biubiu, sa vaka o era luveni yali beka ni o ni sa biubiu, Masta. Totoka, totoka. Lawalawa mai Nasinu, vakabula tale ga vei iratou ena yakavi nikua. Sa vinaka. Ia, na taro levu e tiko vei keimami, keimami vakilakila tiko na cava sara mada na vuna o vodo kina na waqavuka mai Nadi, mo sa gole yani ki Funafuti, mo sa laki veiqaravi i Tuvalu. Vinaka Doctor T, na igolegole mai qo ena vula o Sepiteba 2019, me vaka au sa cavuta oti tiko. Sega ni dua na kena tatadra e tu meu gole mai na igolegole qo, kila ni era kila taucoko tiko na noqu icaba vaqasenivuli. E dua ga na veitalanoa keimami, au lako curuma mai mai na tabacakacaka ni vuli, kei na kena turaga kei na marama dau rai vuli. Ratou kerekere mai, rawa ni tovolea tu mada qo, keimami via gole i Tuvalu. O yau se bera vakadua niu kila na vanua o Tuvalu, se bera mada ga niu butuka se niu rogoca tiko na vanua o Tuvalu. Ia ni tovolea tu mada ga ke rawa ni dua beka na ka ni na qai vuli vakasama tu. Ia au kurabui ni yaco na noqu application. Eratou vakadonuya mai Tuvalu niu sa gole yani. Sa dua na vakatulewa dredre. E, Doctor T, sa bati kili tiko mai Nasinu. Dina, dua na tamani vakabalavu ya. Io, sa vaka meu lai taukei tu ni koronivuli mai Nasinu. Meu sa qai saga meu gole mai qo i Tuvalu. Sa dua na vakatulewa dredre. Ia vinaka ni levu na vakavuvuli vinaka au rogoca ni ra tukuna eda na sega ni na mai, sega ni dodonu mo na tu i ke me yacova na nomu mate. Na dodonu me na lakolako qo ena toso tiko ga. Koya mani vakaukauwataki au. Toso mada lai raici mada na vanua, dua na kena veisau, dua na kena cagicagi bulabula, veisau na kakana, veisau na rai. Ko sa mai yacovi mai qo, sa mai marautaki sara tiko na tiko i Tuvalu. Sa totoka, totoka. Raici vei kemuni kece na qasenivuli o ni kilai Masta. So qo era tukuna vaka mo ni balubalu beka vakalailai Masta, na nomu tiko mai Tuvalu. Sa mai sivia na kena pulaka kei na vuaka. Lako vata ga na sogo butu, e? Ni o sa sega ni gole mai Viti. Totoka, totoka. Vakacava mada na kakana mai Tuvalu, rawa ni vakamacalataka mada na, ni o kila ni o Tuvalu e wavokita tu na wasawasa totoka ni Pasifika. Rawa ni o vakamacalataka mada mai na kato beka ni wasawasa kei na veika o ni dau kania ena veisiga. Vinaka Doctor T, na vanua o Tuvalu. Vakabibi na, o yau qai mai gole na koronivuli o Motufoua, e dabe tiko ena loma ni dua tale na yanuyanu, o Vaitupu. Kena ibalebale au gole mai Viti, au gole mai na koro turaga i Funafuti, au sa qai mai vodo tale na waqa meu lako ena yanuyanu o Vaitupu. Ia na kakana, me vaka ni via kila tiko na veika me baleta na kakana. Vanua sautu na yanuyanu o Tuvalu. E sautu na kena waitui. E sautu tale ga na veika kece eda raica ena loma ni yanuyanu. E wili kina na lairo, na ugavule eda rawa ni da cavuta beka, koya e dau kunei vakawasoma tiko mai na noda vanua. Io. Ke era kania ena veisiga, io, na ika, na ka kece, kei na sasalu ni waitui e levu era sega ni rawa vakayagataka. Kalougata ga e vica ga vei keitou na iTaukei, keitou tiko qo, vica vei keitou na gole mai Viti, keitou bau kila toka na vakayagataki ni nama. Ko ra sa cabe toka ga mai matasawa. Ka keitou qai dau mai vakayagataka toka. Vanua sautu na ka, na ka ga e leqa na kakana dina, me vaka na tavioka vata kei na dalo. Na kena vo, sega ni caka rawa na kena levu, na kena vinaka. Ra lai volitaki mai na kakana era sau vinaka. Koya sa vuna beka sa via mai balubalu toka vakalailai na vosa tiko ni qo e Funafuti. Totoka, totoka. Isa. Vinaka mada ga ni dau lai tiko tale ga na gone iTaukei. Dau lai vica mada na gone iTaukei dau veivolekati tiko? Keimami sega ni levu. O keirau le rua ga na qasenivuli mai na yanuyanu o Vaitupu, turaga tale ga ni Kadavu. Au guilecava tiko nona koro. Era qai tiko e Funafuti, na kena ilawalawa, era cakacaka tiko na vuniwai, na loma ni valenibula, na iliuliu tale ga mai na University ni Ceva. Au na via vakabula tale ga vei iratou, eratou susu yaqona tiko qo ena dua na loma ni vale qo, ena loma ni koro i Funafuti. Au vakabula tiko vei iratou na ilala mai Viti. Au nuitaka ni ratou marautaka tiko na nodratou gunu yaqona. Keimami sega ni lewe levu, keimami wili sega ni yacova na 10. Ko keimami mai cowiri wavoki tiko qo ena loma ni koro Funafuti, marautaki tiko na sereki, da sega ni rawa tiko na noda vanua. Vinaka vakalevu, Doctor T. Totoka, totoka vakaoti. Isa, totoka vakaoti ni ratou tiko tale na vo tale ni iTaukei, ra cakacaka tiko na University ni Ceva, na tabana ni bula, vaka tale ga kina na noqu weka na turaga ni, sa na tukuni mada ga turaga ni Niusiladi lailai, ni se bera tiko ni kila na yaca ni nona koro. Se vakacava, Master? Donu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu vei turaga ni Kadavu, vinaka vakalevu na veiqaravi tiko mai Tuvalu. Nomu cavuta tiko mai qo na yaca na Vaitupu. Qo beka, Master, na yanuyanu ko sema tiko na yanuyanu o Kioa? Donu vinaka, Doctor T. Era gole mai i Vaitupu ira na ilakolako ko ra tiko qo i Kioa. Kena ibalebale a via rogorogo vinaka toka vei kedatou ni da tiko mai kea, e vaka eda tiko mai Viti na levu ni veiwekani sa sema. Baleta ni mataka tiko vei ira na bula mai Viti, na vosa, kei na itovo ni noda bula. Kila ni via vinaka sara na vuku ni veiwekani sa mai davo oti tiko mai Viti, e? Sa dina sara, e? Da qai raica, Master, o Viti, e, na ra kana veiciqomi, e tu ena nodratou gole yani na, o ira mai na Ocean Islands, e, ko ra mai tiko i Rabi. Dina ni dau ni tiko na gauna vakoloni, ia sa tekivu tiko mai o Viti me dau ciqomi ira, e, na vo ni veiyanuyanu, mai Viti mada ga da raica o ira na Toga, na Samoa, e, sa ra mai tu. Ra sa mai biu tale tu ga me vaka me ra lewe ni vanua. Totoka vakaoti, e, na ni sa tiko na kena isema ya. Vakacava mada na vosa vakaTuvalu? O ni sa lai vulica, Master? Qo sa qai tekivu tiko ga e vica na kena, koya na, ko na ka rogo levu taudua da rawa ni da kila, e, ko na kena vakabula, vakamoce. Ia na veitalanoa, me gole na kena veitalanoa, na yatu vosa kei na kena veiparakaramu. Kedaru se bera tiko ni daru kila vakamatata sara. Kena ibalebale na vakabula, era vakabula vakacava, Master? Talofa. Talofa, na vakamoce? Tofa. Tofa. Oi, raica. E veitautauvata toka na vosa vakaSamoa, e? Au veiwekani sara kei na vosa vakaSamoa. Io. Ena kau mai vuli. Ra veikilai vosavosa o Tuvalu kei Samoa. Sa dina. Totoka sara ga. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na nodratou vakabula o ratou na talofa, vata kei na vakamoce na tofa. Sa dina. Tiko tale so tale na vosa au bau kila toka me keimami bau vulica vata kei kemuni nikua. Au kila o Master Peni Seru via vulica tale ga. Na vinaka, kevaka eda vakavinavinaka tale dua na ka, na fakafetai. Fakafetai. Na vinaka vakalevu, fakafetai lasi. O, e fakafetai lasi. Vinaka vakalevu. O, e raica. Mai tu sara e levu na ka qo da mai vulica, e? Totoka vakaoti na nomu lai tiko qori mai Tuvalu. Vakacava mada na nomu ituvatuva e tiko ena yabaki oqo? 2022 kei na yabaki sa tu qo e matada. Ena via balavu na nomu tiko voli mai Tuvalu? Na ka, Doctor T, ena gauna sara ga qo, da kila tiko na ituvaki ni bula sa tu qo mai Viti. Na gauna sara mada ga qo e sega sara tu ga ni dua na waqavuka e veilakoyaki ena vanua qo i Funafuti me gole yani Nadi se Nausori, ena vuku ni kena rivarivabitaki tiko na mate sa yacova tiko na noda vanua. Ka gona ya na ituvatuva me baleta na gole i Viti de dua, sa na yaco beka me sa galala na noda vanua. Ena vuku ni veika eda sotava tiko ni sa na rawarawa na veilakoyaki. Sa na qai rawa ni da na via tuvalaka toka yani vei na ka. Vakacava na nomudou caka vuli e toso tiko ga baleta ni sega ni dua na mate e tiko mai Tuvalu, e? Donu beka ya? Donu, keitou kalougata ni keitou sega ni dua na neitou kisi ni mate. Tekivu tiko mai na kena itekitekivu me yacova mai qo, e. Keitou toso sara tiko ga qo ena normal program, toso tiko qo. Na maka tiko me tekivu tale na vuli ena ika7 ni Feperueri. Keimami marautaka sara tiko ga qo na vakacagicagi, vakacagicagi balavu. Oi. Kena ibalebale dou na qai tekivu tale na gauna cava? Na tekivu ni term? Na ika7 beka ni Feperueri. Ika7 ni Feperueri. Oi, o, totoka. Kena ibalebale se dou se taura tu qo na nomudou sereki. Kena ibalebale se vo tale tu qo e dua tale na vula, va tale na macawa ni gade. Qori, e va toka qori, vo toka na macawa ni sereki. O, totoka vakaoti. Dua na taro e gole tiko mai qo, gole tiko mai vei Master Peni, mai Niusiladi, taroga tiko o koya na nomudou sede mai Tuvalu. E dou vakayagataka tiko beka na ilavo vakacava na nomudou veisaumi se na volivoli na sitoa? Vakayagataki tiko na ilavo ni Australia, Doctor T, na vanua Tuvalu. Sa dina. Wow, raica. Master Peni Seru, e ratou vakayagataka tiko na ilavo ni Australia. Vaka beka vei au sa via gole tale ga beka ga ni i Tuvalu na turaga qo ni Kadavu qo. Master, kerekere mo tiko mada ga ni Niusiladi lailai se Niusiladi levu. Totoka, totoka. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Io, Australian dollar, e? Vinaka vakalevu Siteri Jokatama. Dou bula, dou bula mai Nauru. Dou bula vinaka na vuvale na Leke Naua. Emily Benefield, dou bula vinaka marama naita na sema tiko mai Niusiladi. Tena Yali Kanacea, Cheli Nakuru, dou bula, dou bula vinaka. Jone Tivikea, dou bula vinaka na veiwekani mai Cikobia. Vaka tale ga kina na turaga qo, na ivalu, Tui Papalagi, eratou sema sara tiko mai qo, Master, mai Naroi, Moala mai Lau. Eratou na nomu tovata, eratou rau vakarorogo sara tiko mai qo na yanuyanu totoka o Moala. Dou bula, dou bula vinaka mai Moala, ena koro totoka o Naroi. Malo, malo bula, malo na sema tiko mai ena veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Cakaudrove, eda mai sema tiko kina ena yakavi nikua. Eda gole sara tiko i Tuvalu, ka sema tiko mai kina na turaga qasenivuli ena yakavi nikua, Master Eremasi Levu. Ia, Master, ena vuku ni nomu susu mai Tawake, da kila ni o vuli sara ga mai Tawake District School, o na rogoca tu beka so na italanoa makawa, so beka na vucu, e so na veika makawa era dau talanoataka tu mada na qase ena nomu se qai tubu cake mai. E tiko beka so na italanoa makawa se so na ka e matalia vei kemuni me baleti Tawake, o ni dau rogoca tu na gauna o tubu cake mai kina? Na ka, Doctor T, na koro Tawake, kena tikina, na veika au kila ni e dua na tikina kaukauwa tale ga ena loma ni yasana o Cakaudrove. Me baleta na kena italanoa era rogo talanoa, era talanoataka na qase, me yacovi keimami mai. Kila da rogoca na italanoa ni valu me baleta na igolegole yani ni lakolako ni Ma'afu. Kila ni sega ni rawa sara niu vakamatailalai-taka na italanoa, na ka au kila ni dua tale ga na tikina e a bau valu na kena maroroi na itikotiko vakaturaga kei Lalagavesi, na vanua o Cakaudrove. Koya beka ya e cavuti tiko na icavuti ni kena veiliutaki vakavanua na gone turaga na Vunivalu ena loma ni vanua o Tawake. Sega ni vanua levu na kena qele. Levu ga na vatu, dewa sara ki wasawasa. Vanua rabalailai ga baleta ni rau sa wasea rua na yasana o Cakaudrove vata kei Macuata. Dua tiko ga na kena ucuna lailai, e tawase na rau qai, sega ni macala vei au se cava na kena itukutukuni era tukuna mai liu me baleta na kena wasei na Udu Point. Kena vaka beka me da tukuna na kena itukutukuni vakavanua liu. They just slice it half. Koya na imatai ni, koya na kena vanua rabalailai ya. Me dua na yasana me sa tikina o Udu, ena yasana ko Macuata, ka yasana mai vei keimami, na tikina Tawake, yasana Cakaudrove. Ia e dua na kena ivosavosa, e dua kece ga na kena veiwekani, e dua taucoko ga na neimami kau, na neimami ika. E vakaraitaka tiko yani keimami dua ga na matatamata. Sa mai wasei keimami rua tiko na yasana. Io. Ia sega ni kila sara na kena, e se lako tu ga na neimami dau veitalanoataka se vakacava sara mada na kena titobu, na kena rawa ni lai laurai. Io. Na kena, ia se a yavutaki mai vakacava, baleta keimami vakadinadinataka tiko ni keimami veiwekani ga, dina ni keimami sa mai tawasei tu ena yasana. Ia. Ena veika me baleta na vanua o Tawake, e rogo ena vica na ka, e vanua ni matasere dogo vinaka, rogoca vica na kena matasere mai liu, ra rogo na Balawa Viriki, Vonugaga, era dau rogoci vakasuma ena noda retio. Ka sa mai rogo tale tu mai na gauna nikua na Cakau ni Mana ni Ului na Viriviri. Totoka na kena talanoataki tu na vanua ena idomo ni sere, e mai rogoci rawa. Sa totoka, totoka vakaoti. Au vakaraitaka toka qo na mape, Masta, e? E dina sara ga na ka o ni tukuna toka, e? Da raica toka qo na vanua sara ga e rau lai tawase kina o Macuata vata kei Cakaudrove. Kena ibalebale o Tawake dau toka sara ga voleka ena uca ni potu i cake. Io, koya sara ga i cake. Dina. Vanua sa lai rabalailai, na raica qori na me yacova sara na Udu Point i cake. Io. Ia tikina na Tawake. Tikina Tawake. Io. Tikina Tawake kei na ono na kena koro. Ni bera ni qai lai rauni me voki ki na yasana kadua. Me sa qai lai tikina Udu sa wili yani ki na yasana o Macuata, e? Ia ko tikina Vunikodi, e? Tiko kina Vunikodi. Vunikodi, right. Isa. Dina sara ga ni da qai sarava toka na mape, da qai raica mai kina na kena mai vidai, e? Na yanuyanu o Vanua Levu, e? Da qai mai raica ya o Bua toka sara mai ra, sa qai rau wase rua o Cakaudrove, sa qai wase, e talevi au na ka o tukuna ya Masta ni, dina ni sa mai wase qo ni wasewase qo na wasewase vakoloni, e? Na gauna vakoloni, e? Da qai rawa ni raica na ka o ni tukuna ya. Dina ni sa mai wase me Cakaudrove kei Macuata, ia na veiwekani makawa se tu ga. Na nomudou kau, nomudou manumanu, na icavuti e dua tu ga. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Me baleta tiko na neimami, me baleta na neimami vosavosa. Right. Dua ga tiko ga na neimami vosavosa. Keimami vosataka na tikina e rua, o Udu vata kei Tawake. Dina ni mai duidui tu na, e vica tale ga na kena cavuti ni vanua me vaka na neimami ika, na neimami kau, vata kei na neimami veika tale eso keimami kilai kina e mai tautauvata tiko. Vakaraitaka tiko ga ni keimami dua tiko ga na uma tamata. Sa. Totoka, totoka dina. Kamikamica dina na veika mai wasea toka nikua, e. Ia, da qai raici Labasa e yawa toka, sa rauta mo vakanananu, Masta, ni gauna o sa lai vuli kina i All Saints. Se mo ni sa lai tiko i Labasa, e. Ni dua na gauna balavu o susu tu ga mai na koro, e. Mo sa qai biubiu mo qai lai tiko i Labasa. Sa dina. Ena nomu laki, io. Baleta koya na gauna ya se sega kina na secondary school ni voleka. Sa koya ga sa voleka o Labasa. Ia, sa. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei tiko mai ya, e, na gauna oqo sa tiko na koronivuli ya i Duavata, e. Sa via voleka toka beka yani vei kemudou i Tawake? A voleka. Sa da rawa de taubale toka ga me vaka tiko ga na raba lailai tiko ni vanua ya, ya sa taubaletaki ga eda cabe cake ga ena kena delana, siro yani, sa siro tale yani ki na yasana o Macuata. O koya na vanua sa mai tawase rua toka qori na yasana. Sa dina. Sa totoka, totoka. Au taleitaka vakalevu na program oqo, Masta, ni me levu na ka da mai vulica mada ga o keda na iTaukei, e. Ena noda vanua tale ga mai Viti, e. Dua na marama ya, marama ni Totoya, keirau veitalanoa, tukuna o koya, o yau Doctor T, au kilai Totoya ga. Au sega tu mada ga ni kila na veiyanuyanu e volekati Totoya. Au lako ga i noqu koro, lesu tale mai, e. E dina sara ga o koya. Vei au mada ga noqu tubu cake mai, au kilai Kadavu ga. E sega soti niu matau meu kila, au pasitaki Beqa, e sa qai gole yani Kadavu. Ia na noqu program oqo tovolea sara ga, Masta, me da vulica kece na veivanua i Viti. Me rawa ni da kila kecekece na gauna da qai sota kina kei dua na gone ni Bua, e, se dua na gone ni Lau, na dua na gone ni Lakeba, se dua na gone ni Vanuabalavu, da sa kila. O, nomu yanuyanu qo e toka i ke, e? Nomu yanuyanu, kemudou mai Nayau, dou toka i ke. Cava mada na nomu na bibi ni vuli qo, e yaco tiko qo, Masta? Ena nomu raici tiko nomu qasenivuli, tutu vaqasenivuli, ena bibi ni noda kila na noda itukutuku makawa. Dua mada nomu vakamacala i kea, Masta. O yau, Doctor T, au marautaka vakalevu na nona veisureti na marama tuakaqu qori, e. Baleta ni au dau taleitaka na porokaramu qo, vamuria tiko mai vakamalua. Baleta niu dau taleitaka na sema lesu ki na noda vanua. Ki na noda koro, noda yavusa. Dua na ka au mai wasea tale tiko ga noqu yaco mai ke, na vica na sa mai voleka tiko ni tolu na yabaki qo. Au mai raica tiko na vinaka ni noda qarava tiko ga na veika kece me baleti keda. Na qaravi ni noda vanua, me vaka ra cakava tiko na turaga kei na marama ni vanua oqo. Na dau tukuna toka na ogaoga tiko toka mai Viti, da mai raica na ogaoga ra cola toka i ke na turaga kei na marama ni Tuvalu. Na vanua kei na lotu. Dua na ka e bibi vei ira. Ra sega ni ra sakitaka tale e dua tale na ka. Ra sakitaka mada ga o ira na ka kece ga me baleti ira. Na nodra vanua, na nodra itovo, na veika e semati kina, na ka me baleta na nodra bula. Na matanitu e semati koya na vanua, na lotu tale ga e semati koya na vanua. Full stop. Sa o koya sara ga ya. Na bibi tiko vei ira na veika kece ya. O yau tale ga au qai mai marautaka baleta ni o yau dau sema vakalevu na koro. Au sema ina noqu vanua, au sega ni rawa ni dau tiko wale, ni tiko i ke, caka tiko vica na ka mai na koro. E bibi tiko me da semati keda tiko ga kina noda dela ni yavu. Baleta au kila ke sega na noda vanua, eda sa na ciri lala sara tiko ga. Sega na noda vosa. Bibi tiko koya e bibi kina ni da mai raica tiko na nomuni porokaramu, da vakavinavinakataka, sa rogoca tale tiko ga na nomuni sa navunavuci tiko ni kena vulici na vosa vakaviti. Sa totoka dina na kena ilakolako kevaka ni sa na navuci dina me rawa ni da na tovolea me da na valuta na veika me baleta na noda vanua. Koya, Doctor T, na vanua au rai toka kina. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni Masta na nomu sema mai nikua, ni tiko na nomuni tutu vaqasenivuli, ka ni sa lai qasenivuli sara Tuvalu, sa rawa vei iko mo veidutaitaka na veika ra cakava tiko mai Tuvalu, kei na nomu gadreva mo na veidutaitaka na cava e vinaka e tiko mai Tuvalu, kei na cava e vinaka e tiko i Viti, se cava mo vakavinakataka ni o lesu i Viti. E tiko so na nomu navunavu beka vaka oya? Na veika eda sa mai vulica, ia noqu navunavu tiko niu lesu me da na lako me da na lai wasea. Da lai wasea vei ira na noda vuvale, vei ira mada ga mai na koro. Na bibi tiko ga ni noda yavutaki keda ena noda matavuvale, na noda qarava tiko ga na veika kece dodonu me da qarava ena loma ni vuvale. Dina eso sa dau vakacauoca tiko na kena caka qo, caka qo. Au vinakata ga meu lai wasea ni ia e tiki tiko na noda bula vakavanua. Ka na laurai kevaka eda na cakava taucoko, sa na dua na ka na rairai vinaka ni noda tiko. Vaka era cakava tiko na vanua au tiko kina qo. Sa totoka. Ratou vakabula tiko mai na veiwekani mai Labasa, ratou na vuvale nei Wise Makulau. Eratou vakabula sara tiko mai vei kemuni, Masta. Totoka, totoka. Ia, ratou vakabula tiko mai. Dua tale ga qo e taro tiko beka mai qo o Jeli Nakuru. O kila ni o ni sa dau vodo motopai tiko beka mai Tuvalu. Vakacava mada na nomuni sa vodo motopai? O kila ni levu tiko na motopai me tawake. Vinaka Doctor T. Sa, au kila ni matata tiko vei kemuni ke sega ni levu na motoka, e? O keimami sa vodo motopai ga. Vinaka ni au kalougata na yabaki sa oti, ni tekitekivu ni yabaki sa oti, au sa mai taura kina noqu laiseni ni vodo motopai. Au sa draivataka ga na noqu motopai, kau sa marautaka vakalevu ni rawa ni sa veiciciyaki ga ena noqu, na vanua au via lako kina me baleta na noqu veilakoyaki. Vinaka ni e via galala toka na kena lawa, sega ni vaka e nodatou lawa me coba na kena isala se cava so e vinakati mai Viti. Koya qo, o sa taura ga o cici, o sa cici yani, sa o rawa ni talanoa tu ni gaunisala, sega ni dua e leqataka na isala se cava. Totoka, totoka vakaoti. Isa, vinaka, vinaka vakalevu vei kemudou na tavale dou taro tiko mai. Au kila na turaga qasenivuli qo na qai gole yani Tawake, sa na kauti beka yani so na motopai. Me da sa vodo motopai ni da sa gole yani Labasa. Totoka, totoka vakaoti. Isa, rogorogo vinaka na nomu talanoa tiko vei keimami nikua. E talei ni da raica na veika o sotava mai Viti, kei na veika o laki vulica. So na ka vinaka o raica ni vaka o tou taleitaka na tiko voli mai Tuvalu. Vinaka, Doctor T, talei na tiko i Tuvalu. Na bula galala, sega ni dua na ka e vakatotolotaki. Baleta ni o yau a noqu nanuma niu lako mai, de nanuma de na mai raica na bula vakaisuva. Ia, au kurabui niu lako mai vaka sara ga eda tiko sara ga mai na noda dela ni yavu mai na koro. Na toso ni veika kece. E rairai vinaka na bula baleta ni levu na gauna keimami cakacaka, e sega soti ni levu na cakacaka me vaka eda kila mai Viti. Keimami suka tiko ga na 12 ena siga levu, keimami sa vakacagicagi mai vale. Sa levu tiko ga na bula ni kana, na veilecayaki, na marautaki tiko ni veika kece. Ia, e dina ni keimami kaukauwa tale tu ga na qaravi Kalou i Tuvalu. Koya e talei kina na bula ena loma ni vanua oqo. Emeni, emeni. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti, e? Bula vakacegu, e? Dou rawa ni kaya, e levu vica qo era taro tiko mai. Kevaka e so beka na qasenivuli era na gagadre beka mera na gole yani ka laki veiqaravi e Tuvalu. Na gaunisala cava beka e dodonu me muri? Me rawa ni sa rui veivakauqeti dina na nomuni talanoa, talei na veika o ni wasea tiko nikua na nomu itavi vakaqasenivuli. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Vinaka, au kila na tikina ya, au kila ni eda kila kece tiko na kena iwalewale, au tiko na kena, vaka e sa tiko beka e so na vacant positions, ena rawa beka ni ratou na biuta toka ena vica na ka ena rawa ni vakawilika na kena website. Koya beka ga ya eda kakua ni da vakaweleweletaka kevaka sa lomada me da nanuma ni da sa via tovolea, da tovolea. Au kila ni sega ni dua na ka ena yaco vakacalakaki, sa na kena inaki dina mo gole mai, se mo mai qarava e dua na kena cakacaka tale eso ena loma ni vanua o Tuvalu, kila ni sa na rawa ni via domo ya. Sa dina sara ga, e? Totoka vakaoti. Dina taucoko, e tu na kena website, vei kemuni na via raica na veilawa, vaka tale ga kina Ministry of Education, au taleitaka na nomu a tukuna e liu ya, e? Master Eremasi, daru veitalanoa mai na matai ni vica na miniti, o ni a tukuna ni o ni a veitalanoa kei so mai na Ministry of Education, e dua a bolei kemuni, vakacava ni vinakata mo ni gole i Tuvalu, e? Na digidigi e tiko vei keda, ia e talei ni o vakasamataka, o sa qai raica, isa, na matanikatuba qo ena rairai na sega tale ni tadola beka vei au dua na gauna mai muri. Sa kena gauna beka qo mo ciqoma. E vaka beka ya na nomu rai? Koya sara ga qori na rai au a raica. Baleta ni au vakila ni, au kila ni na sega tale ni dua na kena ilakolako ena qai sotavi tale mai muri, e? Vaqo de sa rai tuvatuva beka ni Kalou qo meu tovolea. Koya au a loma doudou kina meu gole mai. Ena vuku tiko ga ni kena sagai tiko ni lailai tiko na tabana ni veiqaravi ena lesoni au a tu kina. Ko na vuna ya ratou a digidigi yani kina me ratou kauta mai na tamata cakacaka me mai qarava na tabana ya. Koya beka ya, Doctor. Sa totoka, totoka. Dua na ka vinaka sara ga ya, e, na networking, e, na networking vei keda mada ga na qasenivuli, e, me tiko na noda professional network, e, tiko na professional development, ni soli mai dua na opportunity mo lai vuli, se workshop, se lako dua na training, ciqoma, e, taura lako. Da sega ni kila ni o gole ena training ya, se o gole ena bose ya, ena qai dua na ka na veivosakitaki ena bose ya, e, ena qai lauta na nomuni vakasama na ka, o sara ga dua na gaunisala mo lako kina. Keirau veitalanoa tiko, Masta, kei dua noqu daku, o koya dua ni veicavubaci. Tiko sara qo mai American Samoa. Se qai yaco sara ga American Samoa o koya na vula sa oti. Keirau veitalanoa tiko na bogi rua. Qai tukuna sara tiko ga mai o koya vei au, Masta, noqu tarogi koya. Daku, na cava mada e uqeti iko mo gole i American Samoa ni sa dua na itutu levu e yacova tu qo na nomu itutu ni dua ni veicavubaci levu ena dua na vanua mai Viti. A qai tukuna o koya, i daku, au qai vakasamataka, au sa qai raica na matanikatuba qo e dolava vei au na Kalou. Rairai na matanikatuba qo ena sega ni tadola tale na dua na gauna. Se tadola ga mai qo vei au, se ciqoma rawa. Sa qai tukuna o koya ni lai talanoa vei nona turaga itubutubu, nona turaga itubutubu qai vaka e sega ni marautaka me biuti Viti. Sa qai tukuna o koya vei nona turaga itubutubu, biuti au i nau mo gole i American Samoa, e? Da sega ni kila ni na lai tadola tale mai so na matanikatuba, ka na lai rabailevu sara na veivuke na mai veivuke kina o koya mai vei ratou i Viti. Sa qai talanoataka tiko o koya na kena isau mai American Samoa, e saumi na ilavo ni Merika, right? E lavo ni Merika, o kemuni Masta na ilavo ni Australia, sa yawa sara. Totoka, e? Totoka sara ga dua na veisau ya, e? Na veisau na noda rai, e? Se cava nomu rai na tikina ya, Masta? Totoka vakaoti, Doctor T, kila ni duavata na rai ya. Gole mai na koya ga ya na kena mai sagai ni da veiqaravi vinaka tale i vale, veika lalai eda rawata, mai toso cake vakalailai na veika eda rawata, sa na via rabailevu vakalailai na veika eda na vakaitavitaki keda kina. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Masta, na nomu mai vakamacala vei keimami se o na ka beka vaka-Tuvalu, fakafetai lasi. Na nomu mai veiwasei, e, vei keimami na siga vinaka nikua. Tiko tale dua tale na ulutaga au vinakata mo wasea ni se bera niu solia yani vei kemuni dua na gauna mo ni vakavinavinaka kina vei ira na liga ni veisusu era veivuke na nomu susu cake mai kei na nomu vuli qasenivuli. Rairai dua beka ga nomu vosa ni vakadre vei ira na itabagone era vakarogo tiko mai nikua, ira na itabagone ni Tawake. Vinaka, Doctor T. O yau, na noqu vakasala vei ira na itabagone, vakabibi vei ira na loma ni neitou tikina, na loma ni vanua Tawake. Keitou sega ni levu na neitou qele. Sa da vuli, sa vuli sara me da saga me da rawata na noda vuli. Cakacaka sara vakaukauwa. Da gutaka sara na kena igu taucoko. Da solia kina na noda dina me rawa ni da rawata na noda vuli, me da na vukea na noda vanua, kei na qaravi na vanua, na lotu kei na matanitu. E na yaga tale ga me da vakadeitaki keda tiko ni vuli e dua na ka e vinaka. Eda qarava vinaka na noda vuli, Dau tiko na noqu vakasama na vica na ka e dau au rogoca na gauna au se vuli kina, ni da vuli vinaka, ena dina ni da na qai, e sega ni tukuni me da vuli ga me da cakacaka. Se da mani lesu i vale me da lai teitei, se me da lai siwa, se me da lai rawata e vei eso na cakacaka i vale. Sa vuli vinaka tiko na via lai torocake vakalailai na noda teitei, torocake na noda, na ka eda qarava ena siwa, torocake na qaravi beka ni tali ni ibe, baleta ni sa tawa toka na qavokavoka. Kei na vuli tale ga ni rabailevu na noda vuli, eda na raica vinaka na veika kece. Rabailevu na noda rai, e vinaka tale ga meda kila ni da vuli vinaka, eda na lotu tale ga vakavinaka. Mai na noda vuli vakavo, ena via veilecayaki tale ga na veika meda na raica na noda vakabauta kei na veika kece ni vakawa. Ya e vica na noqu rai kau nanuma tiko me na bibi tiko vei ira na veitabagone ena noqu vanua se na loma ni matawake, sa na rawa ni yaga tale tiko ga vei ira na noda cauravou kei na goneyalewa ena loma ni yasana 14 ena noda vanua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Masta. Dua dina na veivakauqeti totoka o ni wasea mai vei keda nikua. Dou bula vinaka na sema tiko mai Amerika, Alipate mai Toga. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kei kemudou tale ga na vuvale na Musumoto. Vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na neirau veitalanoa kei Masta Eremasi Levu. Ia, sa na yacova mai qo na tiki ni gauna mo na solia vei kemuni, Masta, na nomu gauna ni vakavinavinaka vei ira na liga ni veisusu ena nomu tubu cake mai Tawake, nomu lai vuli mai Labasa, nomu laki vuli qasenivuli, kei ira na veitokoni mai vei kemuni na nomuni cakacaka voli mai. Sa kena gauna oqo, Masta. Vinaka vakalevu, Doctor T. Ka levu tiko na marau kei na vakavinavinaka vei kemuni taucoko sara na turaga kei na marama, kemuni na noqu veiwekani, loma ni vuvale. Laki vaka au na cavuta taucoko na yacamuni, ena rawa ni taura tale e vica vata tale na aua. Kena levu, na kena rabailevu ni veiwekani, na kena dodoligataki na ka me baleta na noqu vuli, na cakacaka me yacova tiko mai nikua. Vakavinavinaka tiko na noqu koro mai Tawake, o ira kece na noqu veiwekani, o ira era sa liu yani, o ratou na, ira na tuakaqu kei ira na ganequ, era tiko ena loma ni koro Tawake. Kena tovolei me da veivuketaka tu na vuli me yacova tiko mai na gauna nikua. Au vakavinavinakataka tale ga ni sa mai rawa na cakacaka vei kemuni kece na veitokoni tiko na kena qaravi na cakacaka vakaqasenivuli. Vakavinavinaka tiko vei kemuni kece na noqu veiliutaki, na principals, ira na head of departments, dua na ka na vakavuvuli da vulica mai vei ira ena kena rawati tiko na cakacaka, ena kena mai qaravi tiko na cakacaka vakaqasenivuli, sa 20 vakacaca mai qo na yabaki. Au vakanuinui vinaka tale ga, Doctor T, ena gauna oqo, baleta na gauna sara ga oqo e dua tale ga na marama, na marama tavalequ ka vakaitavitaki koya tale ga na noqu vukei na noqu cakacaka. E ka ni rarawa ni kaca tiko na oloolo ni rarawa na neitou matavuvale, ena kena maroroi tiko ni mataka na yagona. Na marama principal vakacegu, Mrs Mary Fisher. Ka au nuitaka ni vakanuinui vinaka tiko yani. Au vakavinavinaka tale ga ena noda bula, bula yaga, na kena mai rawati tiko na veika kece, tokoni tiko na cakacaka ena vanua lakova mai, vakabibi mai Nasinu. Kila me ra na duavata kina na qasenivuli kece mai Nasinu na tiki ni edaidai. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na veiwekani na vanua Uto ni Vatu, semati kina na kena veiwekani taucoko sara na kena maroroi tiko na yagodra na tavalequ. Marama tavalequ na marama principal vakacegu, Mrs Mary Fisher, na siga ni mataka. Kena vakavinavinaka vei kemuni taucoko sara na noqu icaba. Turaga kei na marama qasenivuli, vinaka vakalevu na veitokoni. Mai liu, i loma me yacova tiko mai na gauna edaidai. Vinaka saka vakalevu. Sa totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Master Eremasi, na nomu solia tu na nomu gauna nikua, keimami marautaka vakalevu na veiwekani. Lelevu ra vakabula sara tiko qo Mary mai Rara, mai Igiladi. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Igiladi. Asinate Qaranivalu, ni bula, ni bula vinaka. Amele Tuilawalawa, dou bula vinaka. Rusula Buretini, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vakavinavinaka tale tiko ga na nomuni cavuta na vuvale na Fisher. Au kila ni vuqa era vakarogo tiko mai na siga vinaka nikua. Ka levu na vakavinavinaka, Master Eremasi, na nomuni nanuma, na nona veitokoni vei kemuni, vei kemuni kece na cakacaka vaqasenivuli. Totoka dina ni da raica na nomuni dau veinanumi, na nomuni dau veilomani, ena nomuni dau veikauwaitaki ena buturara ni cakacaka ena veikoronivuli, e ka talei ni da raica na yalo e tiko vei kemuni, era vakila tale ga na gonevuli ena liga ni veikauwaitaki e tiko. Sega wale ga na loma ga ni valenivuli, na gauna mada ga sala ke oti kina na vuli e dua na gone, e sega wale ga na isema ni veiwekani. Me vaka mada ga nikua, era vakabula tiko mai e vica na nomu gonevuli mai Nasinu. Ena nodra raica na nomuni tabu, dua na ka na nodra marau. E so beka tale ga era kaya, isa, dede au sega ni raici Master. Ia qo sa ra qai raici kemuni na yakavi vinaka nikua. Sa ka ni marau Master na nomu solia tu na nomu gauna kei na nomuni vosa ni vakadre vei ira na gone ni Tawake. Au kila ni sega wale ga ni yaga ga ena nomudou koro kei na nomudou tikina, e yaga tale ga ena vanua raraba o Cakaudrove. Sega tale ga ni guileca na vanua taucoko o Viti vei ira na vakarogo tiko mai. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani, Master Eremasi, vei kemudou kecekece na gone iTaukei dou tiko qori mai Tuvalu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, nuitaki ni na oti na Kovidi, ena dua na gauna eda na laki sota yani ki Viti, se na mani lakolako meda na gole yani Tuvalu, eda na laki yadua tu beka ena bilo ti ena dua na ruku ni vuniniu ena tauni levu o Funafuti. Vinaka vakalevu sara Master, sa ra vakamoce tiko yani vei kemudou kece, moce mada. Vinaka, sa moce mada. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka, totoka vakaoti na veitalanoa kei Master Eremasi Levu, ena nona sema sara tiko o koya mai na vanua vakaturaga o Tuvalu, ena nodratou koro turaga o Funafuti. E ka talei na nona solia na nona gauna ena yakavi vinaka nikua me dabe vata kei keda, mai talanoa tu ga, vakabula tale tiko ga vei iratou na qasenivuli, eratou na vuniwai, kei ratou na lewe ni tabana ni cakacaka mai na University ni Ceva, eratou sose yaqona sara tiko ga qo mai Funafuti. Nuitaka ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au sa vakamoce tiko yani qo i Hawaii. Ni kakua ni guilecava ena siga ni mataka, eda na sema sara tiko ki na vanua o Mongolia, ena vualiku kei vuravura, e voleka ena vanua vakaRusia kei na vanua vakaChaina, eda na vakabula tiko kina vei so na qasenivuli mai Mongolia. Ena Siga Tabu, ena gole tiko kina, ena gole tiko mai dua na noda vulagi, sema sara tiko mai Niusiladi, o Adi Ulamila Vakalalabure, na marama ni Natewa. Sega tale ga ni guileca kina na turaga daunivosa o Vuniwai Vaula Qereti. Au nuitaka ni o ni na sema mai ena Siga Tabu, ena qai biu yani na kena itukutuku matailalai ena noda ivatavata. Ia, ena rua tale ga na marama e rau na sema tiko mai, o Seini Tukana mai Merika, vaka tale ga kina o Losalini. Losalini e sema sara tiko o koya mai Serene. Eda na vakarogo, eda na vakabula tiko vua, e dodonu me a mai talanoa vei keda ena siga Moniti. Mani tao vakalailai na nona mona livaliva, ia ena sema tiko mai o koya ena Siga Tabu. Na marama o koya eda dau kilakila vinaka, dau volivolitaki o koya na makete mai Suva. Ena sema tiko mai o koya ena Siga Tabu. Ena mai vakabula tiko ga vakalekaleka 5 ki na 10 na miniti, ni qai bi raica tale ga mai na kena itukutuku matailalai ena noda mona livaliva oqo. Vinaka vakalevu sara na veitokoni mai, vinaka vakalevu na nomuni tokona tiko mai na porokaramu kei Cakaudrove ena vula i Nuqa Levu. Au sa vakamoce yani vei kemuni, eda na qai sota tale ena siga ni mataka. Ni moce, ni moce mada.